О бон хорз. Коронавирус рапарахат кӕнынӕй кӕд нырма тӕссаг у ӕмӕ сӕрмагонд уавӕр ист нӕма ӕрцыд, уӕддӕр Уӕрӕсейы горӕтты ӕмӕ уыимӕ Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзӕн акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк». О, ацы аз адӕмӕн нӕ уыдзӕн парады архайыны бар, нӕ сараздзысты уынгты тезгъо кӕныны мадзӕлттӕ дӕр, фӕлӕ ӕнӕмӕлгӕ полк ма ацӕуа, уымӕн гӕнӕн нӕй. Афтӕ ахъуыды кодтой нӕ республикӕйы граждайнаг патриотон змӕлд ӕнӕмӕлгӕ полк регионалон хайады ӕмӕ телеканал Осетия Ирыстонимӕ ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ. Полк ацӕудзӕн, фӕлӕ нымӕцон хуызы. Куыд ӕмӕ йӕ саразынӕн цы бакӕнын хъӕуы, уый тыххӕй та ӕрныхас кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы граждайнаг патриотон змӕлд ӕнӕмӕлгӕ полк регионалон хайады разамонӕг Бокоты Эльбрусимӕ. Эльбрус, дӕ бон хорз. Бонтӕ дӕр хорз. Ацы акци ӕнӕмӕлгӕ полк сси ӕцӕгӕйдӕр ӕппӕтадӕмон, фӕлӕ ма йын ӕрхъуыды кӕнӕм йӕ истори, куыд равзӕрди? Раст загътай, ӕцӕгдӕр ацы акци сси адӕмон полк. Йӕ райдайӕн ӕмӕ кӕд ацы полкӕн ӕхсӕнадон организацийӕн йӕ истори бынтон гыццыл у, фондз азы йеддӕмӕ йыл нӕма цӕуы, куыд организацийыл, афтӕ, уӕддӕр йе змӕлджытӕ раджы бавнӕлдтой уыцы хъуыддагмӕ. Уый та уыдис 2007 азы хъуыдытӕ ӕркодта хуымӕтӕг адӕймаг Геннадий Иванов, кӕцы федта йӕ фыны, цыма парады йӕ фыдӕлтимӕ цӕуы. Ой. Мӕ афтӕмӕй Уӕлахизы бӕрӕгбон куы рхӕццӕ ис, мӕ Уӕлахизы парадмӕ куы рацыди, уӕд райста йӕ фыды къам. Иу цалдӕр лӕппуйӕн ма загъта йе мбӕлттӕй, ӕмӕ рацыдысты парады Тюмены. Йӕ афтӕмӕй райдыдта ӕнӕмӕлгӕ полкы цӕуындзинад. Сындӕггай-сындӕггай, ӕвӕццӕгӕн, рцыдис мыхуыры дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм сӕм сӕ хъус радардтой ӕмӕ апарахат иннӕ горӕтты ӕмӕ хъӕуты дӕр. Куыд фӕзми, бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди, бирӕ адӕм ӕндӕр цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕ зӕрдӕйы рцыдис ӕмӕ цӕуын райдыдтой, кӕрӕдзи агурын райдыдтой, ныхас кӕнын райдыдтой ӕмӕ афтӕ иу городӕй иннӕмӕ цӕуын райдыдта. Скодтой йӕ Тюмены горӕты дӕр, скодтой йӕ уый фӕстӕ, иу фондз азы фӕстӕ, дынджырдӕр нӕм цы горӕттӕ уыцы горӕтты фӕзындис ахӕм ӕнӕмӕлгӕ полк Мӕскуыйы дӕр, Ленинграды дӕр ӕмӕ ма иннӕ Севастополы, Калининграды ӕмӕ цӕуын райдыдтой сӕ фыдӕлтимӕ. Ссардтой-иу уыцы бӕрӕгбон сӕ фыдӕлты ном ӕмӕ сӕм уый касти хорз. Фыццаг хатт Мӕскуыйы ахӕм цыд ӕрцыдис дӕсӕм иуӕндӕсӕм аз. Даже цыдӕр нӕй зӕгъӕн цыд уыди, зӕгъгӕ. Афтӕ ӕмбырд, фӕлӕ 2013 азы уже разди мин адӕймагы Поклонный горайы Мӕскуыйы ӕмӕ ӕз дӕр уым бахаудтӕн. Ӕз дӕр уыдтӕн мӕхӕдӕг Йосы кадджын цыды ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Цыппӕрдӕсӕм азы уыцы нымӕц, адӕмы нымӕц фӕфылдӕр ис. Ӕмӕ уӕд еу адӕм кӕрӕдзимӕ алы горӕттӕй ныхас кӕнын райдыдтой. Мӕ сӕ ӕрфӕндыди ахӕм хъуыды сӕм ӕрцыди сымбӕлыны хъуыды. Сымбӕлдысты фынддӕсӕм азы. Регионтӕ, нӕ? Регионтӕ. Се ппӕт нӕ, фӕлӕ уже кӕрӕдзи чи базыдта, уымӕн ӕмӕ фыстой ӕмӕ кастысты, ӕмӕ кӕцы регионы куыд цӕуы уыцы полчы цыд. Цавӕр амӕлттӕй архайынц, цавӕр хъуыдытӕ сӕм ис, ма афтиддӕр къамимӕ цӕуын хъӕуы нывимӕ ӕви ма ӕндӕр хуызы дӕр равдисӕн иннӕ куыст, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн, хъӕугӕ дӕр кодта уыцы фембӕлд. Афтӕмӕй фынддӕсӕм азы уыцы фембӕлд срӕзти. Бирӕ ныхӕстӕ дзы уыдис, бирӕ хъуыдытӕ уыдис адӕммӕ, адӕмы хъуыдытӕ уыдысты уыдон. Фӕлӕ уыцы ӕмбырды ахӕм хъуыды дӕр фӕзынди, ӕмӕ цӕмӕ дих кӕнӕм мах, Мӕскуыйы полк, Ленинграды полк, Осетийы полк, ау, ай нӕ фыдӕлтӕ иу куысты ӕмӕ иу хӕсты куы архайдтой, ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтӕ дӕр уыцы иу хӕсты куы агуырдтой, нӕй нын баиу кӕнӕн, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй разы фӕзындис ӕнӕмӕлгӕ полк, растдӕр та Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полк, афтӕ схуыдтой. Ӕмӕ йыл Йӕ фыццаг раныхас та, фыццаг чи загъта, уыдон та уыдысты, кӕмӕй загътон, уыцы Геннадий Иванов, уый не сгуыхт, Уӕрӕсейы сгуыхт артист ӕмӕ сгуыхт адӕймаг чи не зоны, ахӕм нӕй, уый Лановой. Уыдис уыцы заманы тынг сӕрӕн лӕппу Земцов, зӕгъгӕ, уыди Мӕскуыйы депутат. Уыдон ныффӕлдыстадӕй, ӕви куыд растдӕр у, сфӕлдыстадӕй фӕзындис ӕнӕмӕлгӕ полк, Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полк. Эльбрус, растӕй бамбӕрстон, ӕмӕ Уӕрӕсейы официалон ӕгъдауӕй Уӕрӕсейы полк ныффидар 2015 азы. Уӕдӕ уӕд зӕгъӕн имейл ныртӕккӕ юбилей 5 азы рацыди, чысыл юбилейӕ схонӕн и. Ирыстоны та кӕд райдыдтой, фыццаг хатт кӕд ацыдысты, ӕмӕ цалынмӕ ды дзуапп нӕ радтай, уӕдмӕ нӕ режиссерӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын ныртӕккӕ равдиса сӕрмагонд видеоӕрмӕг Ирыстоны фыццаг азты ӕнӕмӕлгӕ полк куыд цыди, уый нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Уыдон сты архивон ӕрмӕджытӕ. Мӕнӕ табуафси кӕсӕм сӕм уый фыццаг азты. Кӕд уыди фыццаг ӕнӕмӕлгӕ полк Ирыстоны? Ирыстоны 2015 азы. Фынддӕсӕм уыди уый дӕр. Ӕмӕ зӕгъ-ма, афӕдзӕй-афӕдзмӕ зонӕм ӕй, хабӕртты дӕр ӕй фӕхъусӕм, нӕхӕдӕг дӕр фӕцӕттӕ кӕнӕм уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ. Цал адӕймаджы уыди фыццаг полчы ӕмӕ ныр цалмӕ, зӕгъӕм, фарон цал адӕймагмӕ схызтысты? Мах ӕй куы скодтам, нӕ фыццаг цыд куы рцыди, уӕд нырма ӕнӕмӕлгӕ, Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полк нырма регистрацигонд, йӕ куыд зӕгъон, нӕма ӕрцыди. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди, Мӕскуыйы куыд цӕуынц, куыд арынц ном, сӕ хъайтарты ном, чи архайдта Фыдыбӕстӕйы хӕсты, уӕд уыцы хъуыдытимӕ ӕз ам аныхас кодтон мӕ алфарс адӕм уыди, уыдонимӕ дӕр, ӕхсӕнадон организациимӕ дӕр, нӕ хицаудзинады органтимӕ дӕр. Ӕмӕ фыццагдӕр та кӕимӕ ныхас кодтон, уыдон та уыдысты нӕ ветеранты совет, сӕ разлӕууӕг Къаболаты Солтан. Ӕмӕ уыцы хъуыды, ӕвӕццӕгӕн, афтидмӕ мӕ не рцыди фыццаг ветеранты советы Солтаны зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, ӕмӕ йӕ фӕндыди уый дӕр, цӕмӕй нӕм ахӕм кадджын цыд махмӕ дӕр фӕзына. Фӕлӕ уӕд ерыс федтам, ӕмӕ Мӕскуыйы цы федтон, уый уӕлдай ӕз дӕр нӕма зыдтон, куыд растдӕр скӕнӕн у, куыд ис адӕммӕ бахойӕн ӕмӕ зӕгъӕн, ис нын мын ахӕм мадзал, ӕмӕ рацӕуӕм нӕ фыдӕлты ном, афтӕмӕй ссарӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрцыдыстӕм уыцы хъуыдымӕ ӕмӕ фӕсидын хъӕуы ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр, адӕммӕ дӕр фыццаг цыды. Уыцы сит рацыди ӕмӕ ӕнхъӕл куыннӕ уыдыстӕм, афтӕ 5000 адӕймаджы куы рымбырд уаид, уый Дзӕуджыхъӕуы. Ну, ӕнхъӕлдтам 2-3 мин адӕймаджы уыдзӕнис, уымӕй фылдӕр нӕ уыдзысты. 5000 уыдысты, мӕнӕн уыд касти тынг бирӕ. Районты дӕр уыцы цытытӕ скодтой, ӕмӕ уым уыдис иу районы 200-йы, иннӕйы 500-йы, гыццыл фылдӕр кӕмдӕр, гыццыл къаддӕр иннӕ хъӕуы. Афтӕмӕй махмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ скодтам еуӕд. Мӕнӕ ӕртыккаг къам дӕр уым цӕуынц, ай уыдис 2015 азы. Ерӕй, куыд зонӕм, афтӕмӕй уӕвгӕрды бон ныхас дӕр ныхас уымӕй райдыдтам, ӕмӕ уымӕ ӕнӕмӕлгӕ полк бауромӕн уымӕн скӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сымах ӕрхъуыды кодтат, ахӕм акцимӕ скӕнӕм нымӕцон хуызы. Уыцы проекты фарс рахӕцыди мах телеуынынад дӕр. Мӕ ма нын ӕй бӕлвырддӕр радзур. Цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ацы аз бацархайой ӕнӕмӕлгӕ полчы нымӕцон хуызы, уый коронавирусы аххосӕй ӕрцыди кондмӕ? Ныртӕккӕ цы уавӕр, уый не ппӕт дӕр зонӕм, ӕвӕццӕгӕн бирӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕнӕмӕлгӕ полк кӕн йӕ цыд уыдзӕни фӕстӕдӕр. Куы мӕнӕ ацы хъуыддагӕй гыццыл куы ацӕуӕм ӕмӕ йӕ куы бамбарӕм, ницуал тӕссаг и адӕмӕн, уӕд ацы аз нӕ государствойы хицау Путин дӕр загъта, нӕ скӕнгӕ нӕй парадӕн дӕр, нӕ скӕнгӕ нӕй ӕнӕмӕлгӕ полкӕн дӕр йӕ цыд. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг бӕрӕггонд фӕстӕдӕр ӕрцӕудзӕни. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ ахӕм ныхас уырыссагау онлайн шествие, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, ахӕм скӕнгӕ нӕй, зӕгъгӕ, йыл фӕхъуыды кодтам ӕмӕ сымахмӕ курдиатимӕ совет ветеранимӕ, ветеранты советимӕ ӕрбацыдыстӕм. Сымах нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудыстут, стыр бузныг уын уӕд, ӕви мах сымах фарс ӕмӕ иумӕйагӕй ӕртыккаг кӕндзыстӕм ацы онлайн шествие. Бирӕ дзы нӕ хъӕуы. Бацӕуын хъӕуы ӕнӕмӕлгӕ полк, Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полкы сайтмӕ ӕмӕ йом йоцы адресмӕ гӕсгӕ арвитын хъӕуы де сгуыхты, дӕ хъайтары ныв, къам, йӕ мыггаг, йӕ ном, йӕ фыды ном, ӕмӕ иу фӕстӕ уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты иууылдӕр Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы та Сбербанкы ӕххуысӕй. ӕмӕ Mail Group-ы ӕххуысӕй уыдон иу иумӕ баиу баиу сӕ кӕндзысты, скӕндзысты ныв ӕмӕ фарӕстӕм майы ӕртӕккӕйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 11 сахатыл Йосы цыд, кадджын цыд ӕвдыст цӕудзӕнис Уӕрӕсейы телеуынады каналтыл. Ермай зӕгъынмӕ хъавын. Сымахӕн та, сымахимӕ цы уый Уӕрӕсейы кой ракодтам, ӕртӕккӕ та ма мӕ зӕгъын фӕнды сымахимӕ дӕр афтӕ. Ис адрес, уыцы адресмӕ гӕсгӕ адӕм ӕрвитдзысты сӕ къамтӕ, сӕ нывтӕ, уым бӕрӕггонд уыдзӕни, чи у уыцы хъайтар, ӕмӕ сымах дӕр фарӕстӕм майы, куыд ӕй ӕмбарын нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, афтӕ сымах дӕр фарӕстӕм майы рӕстӕг нырма бӕрӕггонд не рцыди, фӕлӕ кӕцыдӕр рӕстӕджы сымах дӕр ӕвдисдзыстут Ирыстоны сгуыхты чи архайдта, сгуыхтыты тыххӕй чи архайдта Стыр Фыды хӕсты. Эльбрус, бузныг. Ерма мӕн фӕнды нӕ телевизормӕ кӕстӕн, уӕд бӕлвырддӕр фӕнысан кӕнын. Мӕнӕ мах нӕ телеканалимӕ цы иумӕйаг проект аразӕм сымахимӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ проект ӕнӕмӕлгӕ полчы бацархайат, уый тыххӕй уӕ нӕ электрон постмӕ ӕхсӕзӕм маймӕ ӕрбарвитын хъӕуы уӕ хӕстоны хуызист, йӕ ном ӕмӕ йе фсӕддон цины тыххӕй хъусынгӕнинаг. Нӕ электрон адрес у Полк Победы собака Яндекс стъӕлф.ру. Фарӕстӕм майы та уӕ мыггаджы хъӕбатыртӕ суыдзысты ӕнӕмӕлгӕ полчы архайджытӕ телеканал Осетия Ирыстоны. Ныртӕккӕ электрон посты адрес фендзыстут уӕ телеканалты ногӕй ма, уӕ телеканалты нӕ, фӕлӕ уӕ экрантыл. Табуафси бахъуыды кӕнут ӕмӕ нӕм ӕй ӕрбарвитут Полк Победы, собака Яндекс, стъӕлф.ру. Еуырдӕм уӕ ӕрбарвитын хъӕуы уӕ къам, хуызисты ма ӕфсӕддонӕн йӕ цин, уый дзы хъӕудзӕни? Мах ирвӕнӕ ӕнӕуи аскачын цыды куы фӕкӕнӕм мӕнӕ нӕ проспекты, уӕд дзы чидӕр бахӕссы, чидӕр та нӕ бахӕссы, фӕлӕ къам куы уа ӕмӕ йӕ мыггаг ме ном куы уӕд уый дӕр фаг у, цӕмӕй Иосы цыды ӕвдыст ӕрцӕуа. Мамӕ уӕд фӕнысан кӕнынмӕ хъавын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, кӕд уӕ фӕнды ӕмӕ уыцы ӕнӕмӕлгӕ полк нӕ телеканал ацӕуа ӕмӕ йын уӕ хӕстӕджы къам сымах фенат нӕ телеканалы, уӕд ӕрмӕджытӕ ӕрбарвитут ӕхсӕзӕм майы онг. Фарӕстӕм май та сӕ мах равдисдзыстӕм нӕ телеэкраны. На телеканалы. Эльбрус, ӕрдӕбон ма загътай, ӕмӕ Уӕрӕсейы змӕлд ӕнӕмӕлгӕ полк, зӕгъгӕ, хъуыды кӕны алы мадзӕлттыл. Алы регионтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хъуыды хӕссынц. Алы ма куыд скӕнӕм мах та, цӕмӕй ацы аз нӕ зӕрдӕты баззайа ӕмӕ адӕм бахъуыды кӕной. Лановой загъта, зӕгъгӕ, нӕ бон у ӕмӕ фарӕстӕм майы 15 сахатыл адӕм сӕ 15 нӕ, фӕлӕ 19 рӕдийын, 19 сахатыл адӕм сӕ балкъонты, сӕ рудзгуытӕй равӕрой сӕ хӕстонты, ӕфсӕддонты къамтӕ, ма афтӕмӕй ӕрымысдзыстӕм уыдоны нӕмттӕ телеканалты ӕмӕ радиойы та зӕгъы, цӕмӕй азӕла Уӕлахизы боны зарӕг. Ёсы мадзӕлттӕм сымахӕн уӕ штаб куыд кӕсы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цавӕр иумӕйаг акци расиддзыстут? Ерёдон уыцы хъуыдытӕ афтӕ не рцыдысты Лановоймӕ кӕнӕ Макаровмӕ, кӕцытӕ сты ӕнӕмӕлгӕ полкӕн сӕ соучредительтӕ. Фӕлӕ адӕмы фӕхабар кодтой, нӕ кӕнгӕ нӕй ацы шествиен, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕнут, куыд хуыздӕр ӕй скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕрӕмбырд кодтой уыцы хъуыдытӕ, ме уыцы хъуыдытӕ фылдӕр цы уыдис, фылдӕр цӕуыл дзырдтой адӕм, уыдон рахастой ӕртӕккӕ адӕммӕ, фӕстӕмӕ. Мӕ уыдоны уыдис Макаров куыд зӕгъы, афтӕмӕй инӕлар Макаров, уый дӕр сгуыхт лӕг, уый афтӕ зӕгъы, бирӕтӕ ныртӕккӕ нӕмттӕмӕ рацӕуыны фадат нӕй. Табуафси, ис уын бар, уӕ рудзгуытыл бакӕнут уӕ хъайтарты къамтӕ. Мӕ алчидӕр бакӕндзӕн, бакӕсдзӕн ме афтӕмӕй ссардзыстӕм ном. Лановой та афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ. Изӕрӕй ма 19 сахатыл рацӕуӕм нӕ фыдӕлты къамтимӕ. Иу минут семӕ ӕнӕдзургӕ алӕууӕм ӕмӕ сын сӕ ном ссарӕм нӕхи мидӕг, ӕмӕ кӕд искӕй зӕрдӕ рцагура, уӕд нӕ балкъонты алчидӕр базарӕд. Мӕнӕ цы зарӕгӕй загътат День Победы уырыссагау, ёсы зарӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый иннӕ ӕртыккаг хабар та мӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыйӕ спайда кӕндзынӕн, уый тыххӕй мах гыццыл дӕр загътам, бацӕут мӕнӕ цы адрес лӕвӕрд ис, уыцы адресмӕ гӕсгӕ бахӕссы дӕ хъайтары ныв ӕмӕ мыггагмӕ ном. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕрцӕудзӕни конд шествий, кӕцы ӕвдыст цӕудзӕн бирӕ телеуынады, бирӕ каналты. Ӕмӕ уый, уый Уӕрӕсе цы зӕгъы? Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ адӕм, Уӕрӕсе адӕм цы зӕгъынц, уый. Ир махмӕ дӕр ис бафӕзминаг хабӕрттӕ. Фӕндзӕм скъола Алагиры. Фыццӕгӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ сӕ скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Цыдӕриддӕр баст, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ кӕцытӕ сты баст военный ӕрмӕгимӕ, хӕстон ӕрмӕгимӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дзурынц еу ӕмдзӕвгӕтӕ сывӕллон рацӕуы, ӕмӕ ӕртӕккӕ социалон сеттӕ алкӕмӕ дӕр ис, мӕ Фейсбук дӕр, Инстаграм дӕр фенӕн ис, куыд дзурынц хӕстон ӕрмӕгыл уыцы сывӕллӕттӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ та райдайдзысты дзурын, алкӕй хӕдзары дӕр цы хъӕбатыр ис, уый тыххӕй. Сывӕллӕттӕ фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ цӕуыннӕ бафӕзминаг цӕуыннӕ у уыцы хабар. Ме бафӕзмыдта ӕртыккаг скъола, уый дӕр та Алагирӕй, уыдон сывӕллӕттӕ дӕр уыцы фӕдыл ацыдысты ӕмӕ ӕз куы бацӕуын, арӕх нӕ вӕййын, фӕлӕ куы бацӕуын, уӕд тынг лӕмбынӕг бакӕсын мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуы. Кӕнӕ та мӕнӕ университет, нӕхи университет, филологон факультеты уыдон уыдысты раздӕртӕ, ӕртӕккӕ сӕм бафтыдысты иннӕ факультетты дӕр, сӕ студенттӕ дӕр, сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон дӕр афтӕ ӕмбырд кӕнынц сӕ лӕгдзинад чи равдыста хӕсты быдыры Геодоны, ӕмӕ Геодонӕй хӕсдзысты, сӕхи мидӕг скодтой кинонывтӕ, ӕвдисдзысты сӕ сӕхи мидӕг дӕр ӕртӕккӕ чи, фӕлӕ хъавыдысты афтӕ. Что ӕвӕццӕгӕн ныхас цӕудзысты уыдон дӕр социалон сетьтӕм. Ирӕ, куы зонӕм, Эльбрус бахатыр кӕ, нӕ уый ӕппӕт куыстуӕттӕ дӕр уыцы куыст кӕндзысты, йӕ бон куыд у, дӕ культурӕйы министрад дӕр, пенсион фонд дӕр дзырдтай, нӕ? Пенсион фонд дӕр бацархайдтой, рагӕй райдтой архайын, уыдон цӕмӕй ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ уавӕр афтӕ уыдзӕнис, ӕмӕ сӕм чи цӕуа, уыцы адӕмӕн ӕвдисынмӕ хъавыдысты. Мӕнӕ мах кусджытӕн дӕр ис сӕ хӕдзары ахӕм адӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ кусынц, фӕлӕ уыдон дӕр тӕккӕ агурынц, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уый куыдӕй бавдисӕн адӕммӕ, зӕгъгӕ. Диссаг у ир ацы проектӕн, ацы акцийӕн йӕ ахадындзинад, фӕлӕ дунейы нӕм ӕркастысты ӕппӕт адӕм дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, уӕвгӕйӕ не ппӕт дӕр зонӕм. Зӕгъ-ма, Эльбрус, куыд дӕм кӕсы, дунейы фӕсарӕнты адӕмы цӕстӕнгас мӕнӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы акцимӕ цавӕр у? Ердын афтӕ иу ныхасӕй зӕгъон, хорз у, зӕгъгӕ, уый ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕн. Ӕрхӕцынӕн дын дӕнцӕгтӕ. Фыды Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты архайдта Уӕрӕсейы уӕлдай ма фӕндзай авд бӕстӕйы. Уыцы ӕвдай ӕвдай фӕндзай авд бӕстӕйы. Ӕмӕ уыдоны цӕрджытӕ уыдысты иу ӕмӕ миллиард адӕймагӕй фылдӕр. Уыцы адӕмӕн баззади цот. Уыдонӕй бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, цы уыди уыцы хӕст, уый ӕмӕ сын цы рхаста уыцы бинонтӕн, уый. Бирӕтӕ хӕсты быдырӕй фӕстӕмӕ нӕ раздӕхтысты, махмӕ куы нӕ раздӕхтысты, уыдонмӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон куы федтой, Уӕрӕсейы ахӕм хъуыды ис, уӕд уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ бавнӕлдтой ӕмӕ уыдон дӕр сындӕггай-сындӕггай ахӕм махмӕ куыд дынджыр у ӕмӕ махмӕ дзы цас цал адӕймаджы вӕййы, уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ гыццыл къаддӕр, фӕлӕ уӕддӕр афтӕмӕй ссарынц уыдон дӕр сӕхиуӕтты ном. Ӕрцыдис конд Францийы, Италийы, Прагӕйы, Грецийы, бирӕ бӕстӕты тынг, Нью-Йоркы. Фарон уыди Виндеразы, афтӕ нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ Прагӕйы уыди тынг къӕвда. Ӕддӕмӕ, дам, рацӕуӕн дӕр нӕ уыди. Уӕддӕр цы сфӕнд кодтой, уыцы сфӕнд кодтой уыцы кадджын цыды ацӕуын ӕмӕ кӕд нӕ уыдис ӕмӕ ӕрдз нӕ лӕвӕрдта бар, уӕддӕр нӕ ацыдысты йӕ. Афинӕйы грекъӕгтӕ бавнӕлдтой ӕмӕ цалынмӕ уӕлахизбон не рхӕццӕ ис, уӕдмӕ уал иннӕ бӕстӕтӕм арвыстой машинӕтыл минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ уыцы машинӕтыл бакодтой тырысатӕ, грекъаг тырыса ӕмӕ уырыссаг тырыса. Уыдон уымӕй зӕгъынмӕ хъавыдысты ӕмӕ сӕ цӕстӕнгас Уӕрӕсемӕ равдисынмӕ. Фӕстӕ куы рцыдис Уӕлахизы бон, уӕд райстой транспарант Георгий Победоносец-ы эмблемӕимӕ, айтыгътой ӕмӕ сӕ сӕйраг уынджы ацыдысты. Уыдис ахӕм хабар дӕр, ӕмӕ Путин рацыдис. Красный площадь иронау куыд Сырх фӕзмӕ. Ӕмӕ куы фӕцӕйцыдысты, уӕд йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдис Сербийы президент ӕмӕ райста йӕ фыды фыды къам афтӕмӕй. Израилы премьер-министр Нетаньяхумӕ та уымӕн та нӕ уыдис, йӕ бинонтӕй хӕсты ничи уыди, фӕлӕ райста Уӕрӕсейы хъайтары Миой къамимӕ Путины фарсмӕ ацыдысты Иосы цыды. Диссаджы хабӕрттӕ Эльбрус, ома Ирыстон, Уӕрӕсе дӕнцӕг фӕци ӕнӕхъӕн дунейы дӕр уӕвгӕ Уӕрӕсе уыди уӕлахиз, чи рамбылдта, уыцы бӕстӕ, ӕмӕ сын ӕнӕфӕзмгӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хъыгагӕн, бузныг зӕгъын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, йӕ уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъын, ноджыдӕр ма иу хатт архайут акци Ӕнӕмӕлгӕ полчы, уӕ бон у ӕрбарвитын уӕ хуызистытӕ, уӕ хӕстонты хуызисты, йӕ цин, йӕ ном, йӕ мыггаг нӕ телеканалы адрисмӕ. Уӕвгӕ ма ӕрмӕст мах телеканалы адрис нӕу, фӕлӕ нӕ телеканалы цы проект ацӕудзӕн фарӕстӕ мӕйы, еуырдӕм ӕрбарвитут уӕ ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ фендзыстут уӕ хӕстӕджыты, уӕ мыггаджы хъӕбатырты махӕн нӕ телеканалы. Бузныг зӕгъын сымахӕн дӕр, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Коронавирусы тыххӕй паддзахадон фиддонтӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн фӕдӕргъвӕтиндӕр кодтой паддзахадон куыстуӕттӕм сӕ курдиӕттӕ бадӕттыны ӕмгъуыд. Адӕмӕн сӕ гӕххӕттытӕ сӕ бон ӕрвитын у фынддӕсӕм маймӕ. Ныридӕгӕн уал иу хатт кӕй раттынц, уыцы фиддонтӕ бафыстой 1012 бинонтӕн. Уыимӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕм фӕкӕсын фӕнды амалхъом адӕймӕгты ӕмӕ хуымӕтӕг хъӕппӕрисджын фӕсивӕды дӕр. Зын рӕстӕджы сӕм сӕ цӕст дарынц, сӕ бон куыд у, афтӕ. Ахӕм адӕймӕгтӕ ис алы районы дӕр. Зӕгъӕм, Дигорайы базарадон куыстуаты сӕргълӕууӕг Салиты Альберт ӕххуыс кӕны, йӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, уыдонӕн. Карантины фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕ дуканийы сӕвӕрдта тӕрхӕг ӕмӕ дзы адӕмӕн сӕ бон лӕвар райсын у, цы сӕ хъӕуы, уый. Ныр та ма адӕмӕн ӕрвиты фӕлхасадон продукттӕ, ссад, сӕкӕр, зети, макаронтӕ, дзидзайы продукттӕ, цай. Хӕдзӕрттыл сӕ ласынц Дигорайы фӕсивӕдмӕ районы мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ. Ахӕм иумӕйаг архайд ӕхсызгон куыннӕ у. Йемӕ абон не студимӕ мах фӕхуыдтам ноджыдӕр ма иу ахӕм хъӕппӕрисджын къордты минӕвӕртты. Горӕтгӕрон районы Ногиры администрацийы сӕргълӕууӕг Касаты Батрадзы ӕмӕ Чермены хъӕуккаг ирон театры артист Токаты Зауыры. Уӕ бон хорз! Бон хорз. Дӕ бон дӕр хорз, Люда, бузныг кӕй фӕхуыдтат. Иу ныхас зӕгъон, Чермены хъӕуӕй нӕ дӕн, фӕлӕ дӕргъӕвсаг дӕн мӕхӕдӕг. Федтай? Фӕлӕ Чермены хъӕуы ӕххуыс кодтам, уымӕн ӕмӕ Чермены хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд мӕм фӕкастис, афтӕ йӕ цӕрджытӕ гыццыл рохуаты аззадысты. Мӕ мын иу хӕлар ис, Абайты Сослан, зӕгъгӕ. Мӕ ус лӕппуимӕ афтӕ ныхӕстӕ кодтам иу хатт, мӕ мӕнӕ ацы ӕххуысы хабӕрттӕ дӕр куы кодтам, уӕд Сослан мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис ӕмӕ зӕгъын, уӕд Сосланимӕ уыцы хъуыддаг бакӕнӕм. Федтай, Чермены хъӕуыл афтӕ тынг кӕй узӕлыс, уымӕн ма йӕ социалон хызты федтам, уӕвгӕ дӕ зонгӕ дӕр уый тыххӕй бакодтам, артисттӕй уӕлдай ма ахӕм куыст дӕр кӕй кӕныс, уый. Ӕмӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кодтон Чермены хъӕуӕй кӕй дӕ, уый. Зауыр, фӕлӕ ууыл чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Батрадз, зӕгъ-ма, коронавирус куы райдыдта нӕ уый, уӕд нӕ республикӕйы хицауад загъта, ӕрӕмбырд кӕнут чидӕриддӕр уӕм ӕххуысхъуаг бинонтӕ, уыдон. Абон Ногиры ахӕм бинонтӕ цал и? Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ уже банымадтаиккат, стӕй ӕххуыс сын куыд цӕуы? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзыстӕм ӕмӕ ахӕм бинонтӕ дзы гыццыл нӕй. Махӕн абоны бон нӕ фӕрӕзтӕ, нӕ бон цы сси, уый 200 бинонтыл ӕххӕссыдыстӕм. Уыцы ӕххуысдзинад ӕрцыди мӕнӕ нӕ хъӕуы фӕсивӕды фӕрцы, стӕй ахъуыды кодтам, ома ахӕм низ цӕуы, адӕм хӕдзӕртты сты. Ӕмӕ фӕсивӕдмӕ фӕдзырдтам ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕртымбыл кодтам. Ӕмӕ уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй дарддӕр райстам, куыдӕй фӕзӕгъынц, мӕнӕ продуктовый набортӕ. Ӕмӕ администрацийы кусджытӕ, стӕй хъӕуы фӕсивӕд ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттыл байуӕрстам. Патрасалмӕ ды дзурыс, уӕд ма нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой Ногиры хъӕппӕрисджын къорды уӕнгтӕ куыд ӕххуыс кӕнынц сӕ цӕрджытӕн, се мхъӕуккӕгтӕн ӕмӕ сын куыд ӕххуыс кӕнынц, уавӕртӕ сӕ уынӕм ныртӕккӕ, къамтӕ куыд ӕххуыс кӕнут, уый цӕстуынгӕрмӕг иу дзырдӕй куыд фӕзӕгъӕм, афтӕ. Дарддӕр ныхас кӕнӕм. Ӕз ма дӕ бафӕрсинаг уыдтӕн, Батрадз, ома администрацитӕ ныртӕккӕ хъӕуты администрацитӕ Уӕвгӕ, иннӕрӕтты дӕр ахӕм хъӕздыг не сты, ӕмӕ цӕмӕй мӕн ӕххуыс кӕной, ӕлхӕной цавӕрдӕр фӕлхасадон продукттӕ. Ӕмӕ йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ зӕгъыс, 200 бинонтӕн радтам. Уый сын иу хатт радтад уыцы продукттӕ ӕви рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕдӕттут? Кӕс, нӕ хабар афтӕ у мӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕм куыд ӕмбырд кодта, ома Адзырдтам лӕппутӕм, мӕ фыццаг чи фӕрӕвдз и, уыдон уал цы ртымбыл кодтам, уыцы ӕхцайӕ сарӕзтам цыдӕр ӕххуысдзинад уже ӕмӕ лӕууыдыстӕм. Ну, уый фӕстӕ ма бирӕ чидӕртӕ фӕзынди, куы фехъуыстой уыцы хабар. Мах дӕр фӕнды фӕкӕсын, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ нӕ хъӕуккаг бирӕ домбай лӕппутӕ нӕм и, мӕ нӕ хъӕуккаг Таймӕзты Артур, нӕ хъуыстгонд хъӕбысӕйхӕцӕг. Уый дӕр йӕхи номӕй кусӕрттӕ кодта, хӕйттӕ скодтой мӕ куадзӕнмӕ байуӕрстой йӕ уыцы хӕйттӕ ӕмӕ ӕйчытӕ. Батрадз, зӕгъ-ма, абон ма ис Ногиры ахӕм бинонтӕ, ӕмӕ уӕ къух кӕмӕ нӕма бахӕссыди, ахӕмтӕ? Фӕлӕ ӕххуысхъуаг чи Дзурынц, сты? дзурынц, фӕлӕ сӕ фылдӕрыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕххӕссыдысты. Дзурынц ма, йер бирӕ чидӕртӕ дзурынц мӕ уыдоныл дӕр дарддӕр архайӕм, рохуат не сты, се ппӕтӕн дӕр баххуыс кӕндзыстӕм. Мах фӕнды мӕ алчидӕр ӕххуыс цух чи у, се ппӕт дӕр нӕм цӕмӕй цӕуой мӕ сӕм мах дӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм, нӕ бон цы фӕсте ничи баззайы. Уӕлдай бузныг нӕ фӕнды зӕгъын районы хицауадӕн дӕр, уый Гаглойты Алан, Есиев Руслан. Ома адӕмӕн, Батрадз, сӕ бон ногирӕгтӕн, сӕ бон ӕрбацӕуын администрацимӕ кӕнӕ та телефонӕй бадзурын, ӕвӕццӕгӕн, уый хуыздӕр, ӕдасдӕр уыдзӕни ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ мӕ ахӕм хуыз хъӕуы, мӕнӕ Мах кусӕм, мах кус, бахатыр кӕн, мах кусӕм алы бон дӕр. Куысты вӕййӕм, ӕмӕ мах нӕхи фӕнды афтӕ, цӕмӕй махмӕ ӕрбадзурой. Ӕмӕ махӕн кӕд нӕ бон исты нӕ уа, уӕд-иу дарддӕр дӕр дзурӕд, ну, кӕмӕ сӕ фӕнды, уӕлдӕр хицауадмӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бинонтӕ нӕ баззади, кӕцытӕ нӕм ӕрбадзырдтой, ӕмӕ мах къӕрцхъусӕй нӕ фӕлӕууыдыстӕм ӕмӕ сӕм нӕ фӕкастыстӕм. Ахӕм бинонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕй. Бузныг. Дӕргъӕвсаг лӕппу Зауыр. Тӕккӕ уал бакӕсдзыстӕм иу цыбыр ӕрмӕгмӕ. Видеоӕрмӕг нӕ режиссертӕй курын. Бакӕсдзыстӕм ӕм, уый ӕвдисӕг у дӕ къордимӕ, Зауыр. Куыд ӕххуыс кӕныс, уый хӕрзцыбыр ӕрмӕг уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ табуафси. Хъуаг цы адӕм хӕссынц хойрагӕй, уыцы адӕмӕн ӕххуысмӕ мӕнӕ цӕмӕй ӕххуыс кӕнӕм. Чайка порошок фараст килойы. Мӕнӕ иу асыкк цӕхх, фондз халвайы, 10 килойы ссад, дыууӕ фондз литры зети, масло подсолнечное, фараст еды къоппы иу асыкк ясносолнышко кастӕ, фондз килойы гречкӕ, фондз килойы пырындз, 10 килойы сӕкӕр, ахӕм цас уый нӕ зонын. Ӕххуыс Абайты бинонтӕн, афтӕмӕй ма ноджыдӕр иу бинонтӕн баххуыс кодтам. Ацы машинӕйы ӕртӕйӕ бадӕм ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ӕртӕккӕ иу адӕймаджы къахӕй цӕуын бахъӕудзӕни. Еу цы ӕрмӕг федтам, Зауыр, зӕгъ-ма, уыцы ӕртыккаг адӕймаджы фистӕгӕй цӕуын бахъуыди ӕви куыд рауад? Нӕ, йе ккой нывгӕдтам хӕринӕгтӕ. Куыддӕрты бацӕуын кодтам, Сослан Чермены хъӕуккаг, уый дӕр Сослан Абайты йӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг нӕм фӕкастис, уый дӕр ӕххуыс кодта ӕмӕ куыддӕрты бацыдыстӕм уыцы машинӕйы, Волга уыдис ӕмӕ ныццыдыстӕм ӕмӕ уыцы бон цыппар хӕдзары Чермены хъӕуы фӕкастыстӕм, иу хӕдзар Беслӕны, иу хӕдзар та ма 15 адӕймаджы кӕм цӕры, ахӕм бинонтӕм Тулдзджынмӕ ныццыдыстӕм, уӕлӕ Хӕзнидоны фалейы. Тозгун, зӕгъгӕ, кӕцы хуыйнӕм. Ахӕм хъӕумӕ ныццыдыстӕм Баситы хӕдзармӕ. Мӕ 15 хӕдзары, 15 адӕймаджы хӕдзары мидӕг федтон. Иуырдгӕй фырцинӕй ӕхсызгон мын уыдис, иуырдгӕй ахӕм хӕдзар, ахӕм хӕдзар кӕй ис, уый ирон хӕдзар. Иннӕрдгӕй та мын хъыг уыди, уымӕн ӕмӕ ӕххуысхъуаг уыдысты. Мӕ ахӕм хъуыддаг скодтам. Ироддӕр сымах адӕмимӕ дӕр фылдӕр архайут, стӕй йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй иннӕ районтӕм дӕр цӕут, нӕ? Цӕмӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ уыдон ӕххуысхъуаг нӕ баййӕфтой, гӕнӕн и ӕви сын фаг не сси? Цӕмӕ рауади афтӕ, ӕмӕ 15 сывӕллоны кӕмӕн и, 15 адӕймаджы цы хӕдзары цӕры, уыдон афтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй куыддӕр баззадысты? Мӕ уый хъыгагӕн мӕнӕн нӕй мӕ бон. Сӕхӕдӕг нӕ бадӕттынц сӕ курдиӕттӕ ӕххуыс кӕныны тыххӕй. Куыд фӕныхас кӕнут семӕ? Мӕ расӕгъгӕ ис семӕ, уӕвгӕ дзургӕ дӕр уыйбӕрц нӕ акодтон, уымӕн мӕ куы сӕм ныххӕццӕ стӕм, уӕд ӕрталынг ис ӕрӕгмӕгомау уыди. Цалынмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Тулдзджынмӕ цыдыстӕм, уӕдмӕ 11 сахатмӕ хӕстӕг уыдис мӕ фӕстӕмӕ дӕр ма нӕ хъуыди цӕуын мӕ сын радтам уыцы ӕххуыс. Мӕ фӕстӕмӕ раздыстӕм мӕ уадиссаг фарстатӕ дӕр нал радтам. Кӕрӕдзийыл уый гуыцыл ацинтӕ кодтам, мӕнӕ зӕгъ мын цы хсызгон у, ахӕм стыр хӕдзар кӕй уынын, уый уыдон дӕр нын тынг бузныгтӕ фӕкодтой, тынг нӕ тынг ӕхсызгон сын уыди, ахӕм ӕххуыс сӕм кӕй ӕрцыди, уый ӕмӕ раздыстӕм фӕстӕмӕ. Мадам, ӕнӕуый та куыд рауади афтӕ, ӕмӕ ирон театры кусӕг Ирӕсы куыстыл фӕцалх ӕрдӕбонӕй чысылӕй мӕ хӕрзцыбырӕй загътай, куыд дын рауади, уый, фӕлӕ уӕддӕр бӕлвырддӕр Куыд фӕцагъта ацы куыстыл? Уый та рауадис афтӕ, ӕмӕ мӕм Инстаграмы иу сылгоймаг Алагирӕй ӕрбафыста. Мӕнӕ, дам, хӕдзары бадын куыст нӕй, мӕ бинойнаг инвалид. Мӕнӕн дӕр куыст нӕй, уымӕн дӕр куыст нӕй, нӕ пособитӕ ницӕуыл хӕссынц, зӕгъгӕ, хӕдзары ӕххормаг сывӕллӕттӕ бадынц. Мӕ Жан-Денер, мӕ бон ницы ӕмӕ-иу баххуыс кӕн, мӕхӕдӕг дӕр хуыздӕр уавӕр нӕ дӕн, фӕлӕ замманай Инстаграмы расиддзынӕн. Мӕ цы нӕ вӕййы, кӕд исчи ӕрбарвита, уӕд зӕгъӕн дын, уыцы хца иууылдӕр арвитдзынӕн. Мӕ суткӕйы бӕрц мӕ мӕнӕ истори кӕцы хуыйны Инстаграмы, уой, уой тыххӕй уым радзырдтон, мӕ зӕгъын, уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ мӕ картӕмӕ ӕрбарвитут. Кӕмӕн йӕ бон у. Мӕ зӕгъ, афтӕ ӕнхъӕлдтон, мӕ ӕрвитдзысты, ну, уавӕр рӕстӕг у. Мӕ зӕгъын, кӕд ӕрвитиккой иу 100 рублейтӕ, 150 рублейтӕ, фӕлӕ адӕм хоймӕ дисы бафтыдта мӕн, адӕм ӕрвыстой 1000 сомтӕ, дыгай 1000 сомтӕ, ӕртыгай 1000 сомтӕ, ӕртыгай минтӕ, фӕндзгай минтӕ иуӕй-иутӕ. Алырдыгӕй, чи Мӕскуыйӕ, чи Германийӕ ӕрвыста, чи, чи Францийӕ ӕрбарвыста. Мӕ суткӕмӕ 22 мины ӕрӕмбырд ис. Мӕ уд афтӕ ахъуыды кодтон, ай зӕгъын, ӕрмӕст иу хӕдзары ваг нӕ, фӕлӕ зӕгъын, дзӕвгар хӕдзары хӕдзӕрттыл аххӕсдзӕни ацы хца. Мӕ уд Сослан мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди. Мӕ ацыдыстӕм мӕ мӕнӕ дзӕбӕх нылхӕдтам бытовой химийӕ, хойрагӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх хуызӕн ӕлхӕд ныккодтам мӕ иу хӕдзары бӕсты гъеуӕд авд хӕдзарӕн баххуыс кодтам. Алкӕцы хӕдзар дӕр фӕйнӕ цыппар кӕнӕ фондзгай сывӕллӕттӕ, бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ. Ӕмӕ афтӕ рауадис. Мӕ уый фӕстӕ адӕм фыссын райдыдтой. Мӕ директ, директ кӕс хуыйны Инстаграмы, йӕ тӕккӕ дзаг курдиӕттӕй у. Ер сын уыцы адӕмӕн цы кӕнон, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнын. Ер, ӕвӕццӕгӕн, иу дыууиссӕдз адӕймаджы мӕм фысгӕ ӕрбакодтой ӕмӕ курынц баххуыс ма кӕ, зӕгъгӕ. Цы сын кӕнон, нӕй зонын, хца мӕм нӕй, мӕ ӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый размӕ дӕр ма иу хатт иу сбор скодтон. Мӕ та нӕм уӕддӕр 20 000 бӕрц ӕрӕмбырд и, мӕ уыйбӕрц ӕмбырд кӕнынмӕ нӕ хъавыдтӕн, мӕнмӕ афтӕ кастис, мӕ мӕнӕ ацы адӕмӕн баххуыс кӕндзыстӕм, ууыл фӕуыдзысты, нӕ ноджы фылдӕр фесты. Мӕ ноджыдӕр ма мӕ иу ныхас зӕгъын фӕнды, нӕ адӕм не раппӕлын дӕр мӕ фӕнды нӕ адӕмӕй, уымӕн ӕмӕ ахӕм Уыйбӕрц бирӕ адӕм йе рвӕццӕгӕн ма Инстаграмы аудиторийы сты, ахӕмтӕ кӕнӕ ирон адӕм сты, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр сӕхӕдӕг ахӕмтӕ. Ер мӕнӕ ӕвирхъау рӕстӕджытӕ куы ркӕнынц, уӕд ирон адӕймаг йӕхи арӕх афтӕ вӕййы ӕмӕ йӕхи нӕ фарс кӕны. Ирон адӕймаг ирон адӕймагӕн ӕххуыс кӕнын фӕнды, ой, мӕнӕн мӕ бон ӕргом дзурын у, уымӕн ӕмӕ хердӕр ма Ӕвӕццӕгӕн, иу 20 адӕймаджы бӕрц Инстаграмы цӕттӕйӕ лӕууынц, ӕрбафыстой мӕм ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, куы дам, хъӕуа ноджыдӕр ма ӕххуыс, уӕд дам мын дӕ хорзӕхӕй дам мын фехъусын кӕ. Иу дзы кӕцӕйдӕр Вашингтонӕй у, чидӕртӕ дзы ногӕй та Мӕскуыйӕ, Уӕрӕсейы иннӕ горӕттӕй. Мӕ, мӕ, мӕнӕ зӕгъӕн ис, мӕ мӕм. Почти алы бон дӕр дзурынц, фыссынц мӕ, цӕй цы нӕма, цӕй цы нӕма, ӕххуыс кӕнын фӕнды адӕмы кӕрӕдзийӕн мӕ мӕнӕн Ериасы рӕстӕг йӕхӕдӕг ӕвирхъау у. Хорз рӕстӕг нӕу, фӕлӕ ахӕм адӕм кӕй уынын, уый мӕнӕн ӕхсызгон у, стӕй ма мӕн уыз дӕр мӕ Инстаграмы подписчиктӕн уыцы фӕсивӕдӕн раарфӕгӕнын фӕнды. Уымӕн ӕмӕ уыцы хорздзинад уыдон куы нӕ скодтаиккой ӕмӕ ӕрвитгӕ куы нӕ кодтаиккой хца, о, дӕ абоны бон мӕнӕ мӕ къухы ницы бафтыдаид. Уымӕн ӕмӕ нӕй мӕм ахӕм фӕрӕзтӕ, цӕмӕй зӕгъӕм адӕммӕ цӕмӕйдӕр фӕкӕсон. Фӕлӕ абон уыдоны руаджы уыцы хорз лӕппутӕ иуылдӕр сты, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн ис, мӕ сӕ фылдӕр ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕмӕ уыцы хорздзинад кӕй бакодтой, хойы руаджы абон 12 хӕдзарӕй фылдӕр бирӕ бинонджын хӕдзӕртты, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй къаддӕрӕй ӕртӕ къуырийы, ӕвӕццӕгӕн, сыдӕй точно нӕ амӕлдзысты. Ӕртӕ къуырийы. Ома ахӕм нӕйӕдтӕ нӕ хойрӕгтӕ кӕдон сты, уыдон мӕнӕн афтӕ нымадтон, мӕ зӕгъын, ер Федтам ӕй, о, дзӕбӕх. Ер зӕгъын, адон иу ӕппӕтӕй къаддӕр, ер ногӕй та бӕлвырдӕй йӕ мӕ бон дзурын нӕу, цас вакцин суыдзӕни, уый чи зон къаддӕр, чи зон гыццыл фылдӕр, фӕлӕ ер иу ӕртӕ къуырийы фаг сын бӕлвырд хъуамӕ сфаг уа. Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ис ахӕм адӕм, цӕттӕ чи сты баххуыс кӕнынмӕ, уыдон, зӕгъгӕ. Стӕй ма афтӕ дӕр загътай, ӕмӕ ис адӕм, ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, уыцы ӕххуысмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ цӕттӕ чи у, уыдонмӕ дыккаг хатт бадзурын ӕфсӕрмы кӕныс ӕви куыд у хъуыддаг? Иу адӕймагмӕ дӕр мӕхӕдӕг нӕма бадзырдтон. Ер мӕнӕ цӕмӕ ӕппӕлын ӕз ад фӕсивӕдӕй, цӕмӕ сӕ ӕппӕлын, иу адӕймагмӕ дӕр иу хатт дӕр нӕма бадзырдтон. Ер ёсы сидт ракодтон, ӕрма фӕкӕсӕм ӕххуысхъуаг адӕм чи сты, уыдонмӕ. Мӕ иууылдӕр мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, ныккалд, афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ мыл ӕвирхъау кал ныккодтой, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕндгӕ сӕ кӕны, ис къорд ахӕм адӕм, мӕ гыццыл къорд нӕу. Мӕ мӕм ӕдзух дзурынц, фыссынц, цӕй цы, цӕй цы, ӕрма фӕкӕсӕм, баххуыс кӕнӕм, ӕз дын мӕ машинӕ ратдзынӕн, ӕз уӕ аласдзынӕн, ӕз уын ӕхца рыппардзынӕн, ӕз уӕм уымӕй фӕкӕсдзынӕн. Ӕлхӕнгӕ кодта, мӕнӕ Ростовскийы уынджы оптовый дукани ис, мӕнӕ мӕ историтӕ кодтон, ӕз мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕлхӕнӕм ам. Мӕ истори хеуод федта иу лӕппу. Мӕ хос дуканимӕ ӕрбауадис, мӕ мӕ дзыппы хца тъыста, айда мӕнӕ мӕнӕ мӕ мысайнаг, мӕ дам ма уӕ хорзӕхӕй фӕкӕсут. Мӕ зӕрдӕрайгӕйӕ уыцы хъуыддаг бакодтон, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ фӕсивӕд ис, ӕрыгон фӕсивӕд, ӕххуыс кӕнын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ. Мӕ мӕнӕ сӕхиуӕттӕн, ирон адӕмӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ афтӕ мӕ мысайнаг раттын уымӕй фӕнды, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ гӕсгӕ уый стыр хорздзинад у. Стыр ӕхсызгон у, тынг ӕхсызгон у цы ныхӕстӕ хъусын, уымӕн мӕ фӕстаг рӕстӕг ӕгӕр бирӕ ӕвӕрццаг ӕппӕрццаг хабӕрттӕ хатыр, ӕппӕрццаг хабӕрттӕ цӕуынц, хъусӕм, ӕмӕ ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ куы вӕййы, уӕд уый адӕймагӕн фылдӕр тых дӕтты. Батрадз, цӕмӕй дӕ фӕрсынмӕ хъавын? Хӕрзӕрӕджы мӕнӕ коронавирус рӕстӕг куы райдыдта, уӕд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг радзырдта, зӕгъгӕ, скъолаты фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн цы хъарм хӕринаг лӕвӕрдтой сывӕллӕттӕн скъолаты, уыдон, зӕгъгӕ, ныр хъуамӕ дӕттой коронавирусмӕ чи ацыди, уым бынӕттон администрациты дӕр. Уӕвгӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, Ногиры скъолайы хъарм хӕринаг лӕвӕрдтой районы хардзӕй. Абон скъоламӕ кӕй нал цӕуынц сывӕллӕттӕ, фӕлӕ уыцы хӕринаг уӕддӕр дӕттын хъӕуы, уый загъта Битарты Вячеслав дӕр. Зӕгъӕм, куыд у ӕвӕрд уыцы хъуыддаг Ногиры? Скъоламӕ чи цыди, уыцы сывӕллӕттӕн уыцы хӕринаг фӕдӕттынц, фӕласынц? Ирон уыцы фарстайӕн бӕлвырд дзуапп нӕ ратдзынӕн, уый тыххӕй мӕ уыцы хабар кодтой районы кусджытӕ фылдӕр. Скъолаты директортимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ. Мах куыддӕр фылдӕр нӕ хъус адардтам, ома фылдӕр цӕмӕй адӕммӕ фӕкӕсӕм ӕмӕ Бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонты йӕ уыцы бинонтӕм нӕ фӕндыди фӕкӕсын, хӕсты быдырӕй чи сыздӕхти, мӕнӕ нӕ ветерантӕ уыдонмӕ фӕкӕсын. Уӕдӕ ма ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ инвалид сывӕллӕттӕ кӕм и. Ӕмӕ фылдӕр нӕ хъус адардтам ахӕм бинонтӕм ӕмӕ уыдонмӕ нӕ фӕндыди фӕкӕсын ӕмӕ нӕ хъуыды йӕ цы хабар уыди, ома ӕртымбыл кӕнӕм лӕппутӕм фӕдзырдтам ӕмӕ нӕ Зауыр куыд загъта, бирӕ лӕппутӕ Чи фехъуыста, мах сӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтам, ӕмӕ сӕхӕдӕг райдыдтой агурын, ома кӕдӕм баппарӕм уыцы хца, кӕдӕм сӕ баласӕм, цӕмӕй фӕкӕсӕм, может, мах дӕр нӕхӕдӕг балхӕнӕм. Чидӕртӕ загътой, ӕмӕ мӕнӕ Римаут, мах нӕхӕдӕг нӕ бон у дӕс адӕймагмӕ фӕкӕсын, мӕ уыцы дӕс адӕймагмӕ фӕкӕсдзыстӕм. Чидӕртӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкастысты. Мӕ сын се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм. Нӕ уый та куыд кӕсы, ӕркуы абарӕм Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ хъӕуккаг цӕрӕджы, уӕд ныртӕккӕйы уавӕр ӕнцондӕр чи нкъары йӕхиуыл, ӕнцондӕр кӕмӕн у фӕцӕрын мын ацы бонты, горӕтаг адӕймагӕн ӕви хъӕуккагӕн? Бӕрӕцнӕ, зӕгъын. Эр куыд ӕмбарын? Мӕнӕ ӕз куыд кӕсын ацы фарста, мӕнӕ горӕты ӕвзӕр цард куы уыдаид, уӕд ирон адӕм горӕттӕм лидзгӕ нӕ кодтаиккой. Уый уал дын иу. Мӕ ӕз ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕмбарын ма горӕты цард цӕмӕйдӕр ӕнцондӕр у. Фӕлӕ мӕнӕ гъер абон хъӕу дӕр мӕ горӕт дӕр ахӕм уавӕры сты ӕмӕ иууылдӕр хъыгагӕн сӕ куыстытӕ сафгӕ кӕнынц ныр бирӕтӕ, иууылдӕр нӕ зӕгъдзынӕн, тынг бирӕтӕ. Ӕмӕ адӕмӕн сӕ цард уый тыххӕй ӕвзӕрдӕр кӕны ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ иу ран дӕр мӕ иннӕ ран дӕр ӕнцон цард нӕу. Мӕ мӕн барӕй бафӕндыдис фыццаг, фыццаджыдӕр баххуыс кӕнын хъӕууон рӕттӕн. Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр ахӕм ма горӕты мидӕг уӕддӕр цыдӕртӕ дӕ бон самалгӕнӕн у. Ӕвӕццӕгӕн, чи зоны ма. Стӕй хицауадмӕ хӕстӕгдӕр дӕ. О, хицауадмӕ хӕстӕгдӕр. Стӕй ӕркӕс, мӕнӕ ӕххуыс чи кӕнынц, уый размӕ мӕнӕ Цӕллагкатӕй Давид, зӕгъгӕ, ӕрбадзырдта та мӕм. Мӕ кой та уый тыххӕй цӕуы, иу адӕймагӕн дӕр нӕ бадзырдтон, афтӕ мӕм иууылдӕр сӕхӕдӕг, сӕхӕдӕг дзурынц, нӕ мӕм, мӕм афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ бацамон, ма мӕн кӕмӕ хъӕуы фӕкӕсын. Мӕ уыцы лӕппуйы руаджы мӕ директ гыццыл равдӕлон кодтон, мӕ ӕхсӕз хӕдзарӕн уый руаджы баххуыс кодтам. Мӕ уын уый афтӕ загъта, фӕкӕстам ма мӕнӕ адӕммӕ. Мӕ йын ӕз ӕрӕмбырд кодтон список, мӕнӕ зӕгъӕн, фыццаджыдӕр мадӕлтӕ иунӕгӕй ӕнӕлӕгтӕ кӕдон сты, ахӕмтӕ бирӕ сывӕллонджынтӕ. Уыдон зӕгъын дын дӕттын, мадам, кӕд гӕнӕн и, уӕд дам ма мӕнӕ горӕты кӕдон сты, уыдонмӕ, дам, фӕкӕсӕм, уымӕн ӕмӕ, дам, ер мӕнӕ мӕхицӕн мӕ гӕнӕнтӕ куыд сты, ер, дам, мӕ бон хъӕуӕй дард цӕуын мӕ бон мӕхицӕн нӕу. Мӕ та йын сӕ уд ногӕй равзӕрстон, мӕ уд горӕтӕгтӕ чи уыдысты, ахӕмтӕ йын равдыстон. Мӕ хъӕубӕсты афтӕ фӕдзурынц, мӕ хъӕубӕсты ӕнцондӕр фӕцӕрын у, уӕдӕ кӕмӕ хъуг дӕр ис, уӕдӕ кӕмӕ карк дӕр ис, айк дӕр сӕм и, уӕдӕ ӕндӕр фос дӕр дарынц, уӕдӕ сӕм ӕхсыр сӕ бон ӕрдуцын у. Фӕлӕ уӕддӕр тынг арӕх афтӕ вӕййы, мӕ хъӕуккӕгтӕ гыццыл рохуаты рохуаты аззайынц. Мӕ мӕнӕ Черменхъӕу дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ аззади рохуаты. Мӕ ирон адӕмӕн йӕ нымӕц Чермены хъӕуы ныр къаддӕр ӕмӕ къаддӕр кӕны. Зӕрдӕ дардзыстӕм мӕ сымах хуызӕн хъӕппӕрисджын фӕсивӕды иумӕ куы рбалӕууат кӕрӕдзи фарсмӕ, мах ӕххуысӕй дӕр уӕд уыцы архайд фӕхъомысджындӕр уыдзӕн ӕмӕ уавӕр хъӕуты фӕхуыздӕр уыдзӕн. Уӕвгӕ, хъӕутӕм фӕстӕмӕ ӕргом раздахын кӕй хъӕуы ӕмӕ цард уырдыгӕй кӕй цӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Нӕ темӕйы чысыл ахиздзыстӕм. Китайы коронавирус йӕ тӕккӕ тӕмӕны куы уыди, уӕд дзы уыди ӕмӕ ныр дӕр ма ис ирыстойнаг лӕппу Музаты Сослан. Цӕлыккаг, скӕсӕйнаг горӕт Чанчжоумӕ ацыди кусынмӕ. Кусы дзы цирчы. Ныртӕккӕ дзы уавӕр куыд у ӕмӕ эпидемийы рӕстӕг цы федта, уый нын радзырдта йӕхӕдӕг ӕмӕ ма йӕм хорзӕхӕй бакӕсӕм. Карантины бадтыстӕм гостиницӕйы мидӕг. Гостиницӕ йӕхӕдӕг ис парчы. Кусгӕ кӕм кӕнӕм, гостиницӕ дӕр уым ис. Мӕ уым дыууӕ мӕйы фестӕм, цалынмӕ цыди карантин, уӕдмӕ. Цы нӕ домдтой, цӕмӕй дзӕгъӕл разбас ма кӕнӕм. Кӕддӕриддӕр ӕддӕмӕ куы рацӕуай парчы мидӕг, уӕддӕр цӕмӕй дӕ цӕсгомыл маскӕ уа. Къуыри дыууӕ хатты нын бар уыдис рахизын ӕддӕмӕ, паркӕй, горӕтмӕ дуканимӕ ацӕуын, цӕмӕй нӕхицӕн исты хӕринаг балхӕнӕм. Ӕнӕмӕнг алы бон цыдысты ӕмӕ нын нӕ тӕвд барстой. Стӕй нын нӕ цӕрӕнбынат дезинфекци кодтой хлоркӕйӕ. Мах ын хицауад ӕххуыс кодтой хцайӕ, суточнитӕн фыстой. Маскӕтӕ дын лӕвар лӕвӕрдтой, уӕрстой сӕ алы бон, цӕмӕй сӕ ивӕм. Ӕрмӕ бон бӕлвырд зӕгъын нӕу, афтӕ китаецтӕн сӕхицӕн адӕм сӕ паддзахад сын цӕмӕй ӕххуыс кодта. Ам фарстон тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ уый бӕлвырд дзуапп нӕ радта, фӕлӕ дзуры, командӕтӕ, дам, ӕххуыс кодтой, се ппӕтӕн, дам, нӕ, фӕлӕ, дам, командиртӕ уӕддӕр ӕххуыс кодтой. Афтӕ уыди махӕн нӕ цард. Мӕ мах уымӕй цардыстӕм, уыцы хцатӕй цардыстӕм дыууӕ мӕйы бӕрц. Адӕм мӕм ӕмбаргӕ сты ахӕм хабӕртты мидӕг. Стӕй паддзахад дӕр, куыдӕй зӕгъон, уырыссаг ныхас куы ис жесткий сты, жесткиймӕ ам военный мерӕтӕ дзы скодтой, ахӕм военный мерӕтӕ ӕмӕ дзӕгъӕлы змӕлд кӕнын нӕ уагътой адӕмы. Адӕм сӕхӕдӕг сты, самодисциплинӕ кӕй хонынц, ахӕм сӕм ис. Мӕ фылдӕр хатт афтӕ сӕхи дардтой, дзӕгъӕл разбас нӕ кодтой. Фыццаг бон та афтӕ уыди. Стӕй сабыргай-сабыргай, афтӕ-иу дуканимӕ куы рацыдтӕн, уӕд-иу кастӕн мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм уыдтон ӕнӕ маскӕтӕй дӕр ӕмӕ дыууӕрдӕм кодтой. Фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм, бирӕ фылдӕр уыди адӕм иу ныхасӕй. Дуканимӕ бац ам дӕр кодтой кӕддӕриддӕр дезинфекци, пырх кодтой зӕрхостӕ, дӕ тӕвд дын барстой. Ам афтӕ уыдис. Фӕлӕ тӕккӕ бынтон афтӕ нал у хабар. Уавӕр тӕккӕ фӕхуыздӕр ис, райгом сты парктӕ, стыр дуканитӕ, торговый центртӕ ӕмӕ адӕм дыууӕрдӕм кӕнынц. Фӕлӕ дзы уӕддӕр нӕма ис, мӕнӕ частичный самосвет кӕй хонынц, карантин кӕй хонынц, уый дзы уӕддӕр баззади нӕма. Иууылдӕр вӕййынц маскӕты. Ну, иууылдӕр куыд зӕгъӕн ис, сӕ фылдӕр вӕййынц маскӕты. Уӕддӕр адӕм уӕддӕр куы бацӕуа исты дуканимӕ, торговый центр, центр уа, парк уа, уӕддӕр дын бацӕуӕны, бацӕуӕны дын барынц дӕ тӕвд. Ахӕм ӕддӕ дзы баззади. Фӕлӕ цард цӕуы, адӕм парахат уынджы. Ахӕм хабӕрттӕ Китайӕ, зӕгъут-ма, хӕрз тагъд фӕци уым эпидеми, цавӕр миниуджыты фӕрцы ӕрцыди Китайы фӕуӕлахиз сты коронавирусы эпидемийыл? Зауыр, дӕ хорзӕхӕй хӕрзцыбырӕй. Ер, Китайы куыд уыдис, уый дын ӕз бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ махӕн цы баххуыс кӕндзӕнис, уый мӕнӕ мӕ бон дзурын у. Фыдӕлтӕ афтӕ дзырдтой, иу бонӕй цард нӕй, иу адӕймагӕй цард нӕй. Адӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кой, адӕм кӕрӕдзийы куы хъӕуой, уӕд цыфӕнды уӕззау хабары сӕрты дӕр ахиздзыстӕм. Ирон адӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс куы кӕной, кӕрӕдзийӕн лӕггад куы кӕной, кӕрӕдзийы уӕззау уавӕр куы нӕ уадзой, уӕд рамбулдзыстӕм. Стыр бузныг, Эльбрус, дӕуӕн, Батрадз, дӕуӕн дӕр стыр бузныг. Дисциплинӕ ӕмӕ культурӕ уымӕй ахсджиагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницы ныртӕккӕ иу уавӕры, цӕмӕй фӕуӕлахиз уӕм коронавирусы эпидемийыл. Сымахӕн зӕгъӕн ис стыр бузныг немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.